Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirina. Amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Mana sambungannya? Syahdan. Jikalau ada atas seseorang perempuan jinabat dan haid umpamanya, maka diniatkannya pada mandinya mengangkat jinabat jua atau mengangkat haid jua, memadailah akan dia niatnya. Maka terangkatlah sekalian hadas yang atasnya karena masuk haid pada jinabat pada surah yang pertama, dan masuk jinabat pada haid pada surah yang kedua. Maksudnya, syahdan, jika ada atas seorang perempuan jinabat dan haid. Bini-bini mana haid, mana junub, kaya apa tu lah manggambarakannya tu. Bini-bini itu haid sekaligus junub. Kita ambil contoh nang kaya ini aja nah. Bini-bini haid. Dia masa haidnya biasanya 7 hari. Paling lamanya adalah 15 hari, 15 malam. Lalu di sepanjang haidnya, anggaplah di malam ke-10 dia bermimpi ihtilam. Bahasa Arabnya ihtilam, bermimpi sekaligus mimpinya keluar sperma atau mimpi berhubungan intim. Maulah, mau. Mau. Kenapa? Ulun contohakan lagi. Ini kisah fakta. Tapi ulun kada boleh membuka urangnya. Artinya, apabila ini terjadi, ada sesuatu. Nangapa? Seorang bini umur muda, kematian suami. Umur berapa? Ya, taruhlah umur 30-an lah, mati suami. Mangaran umur anum, ya kalu lah, umur anum. Umur tuha gin kada apa-apa jua. Artinya wajar-wajar haja nang ngaran kawin tuh. Artinya bini-bini manginginakan kawin tu hal biasa. Ummu Salamah kawin lawan Rasulullah umur berapa? Umur 70. Umur 70. Lalu bini-bini ini karena masih muda, adalah laki-laki yang melirik dia, Bahkan dia pun tertarik dengan laki-laki itu. Kemudian terjalinlah pembicaraan yang dewasa, mantap, kemudian matang, adalah sebuah kesepakatan bahwa untuk terus ke jenjang pernikahan. Ditentukanlah hari pernikahan, kurang lebih 10 hari lagi hari pernikahan. Kenapa? Di sisa 10 hari ini, si bini-bini ini selalu bermimpi lawan lakinya. Malam ini bemimpi. Mimpinya bukan mimpi melihat, tapi mimpi bagaikan hidup di alam dunia kembali, saling berkasih sayangan, saling beromantisan, pada akhirnya saling memadu cinta. Napa? Junub. Dan ini terjadi hampir tiap malam. Hampir tiap malam, kurang lebih sampai seminggu. Akhirnya bingung si bini-bini ini, selalu terkenang, terbayang dengan suaminya. Maka akhirnya memutuskan tali hubungan kepada laki-laki yang sudah disepakati hari pernikahannya. Waktu berjalan lagi. Beberapa bulan kemudian, nang ngaran hati punya perasaan dan seterusnya, ada lagi laki-laki yang mau dengan dia. Dia serius, ternyata mau juga. Sampai terjadi pembicaraan kesepakatan merancang hari pernikahan lagi. Begitu sudah diputuskan hari pernikahan, kira-kira 15 hari lagi, umpama, mimpi lagi lawan laki. Seminggu mimpi lagi. Akhirnya apa? Akhirnya mantah lagi perasaan dengan laki-laki itu. Putus lagi. Dan ini berulang-ulang. Berulang-ulang. Pada akhirnya bini-bini ini kada kawa kawin. Kada kawa kawin. Datanglah minta pendapat lawan ulun. Pada akhirnya apa? Benar apa yang dikatakan suaminya. Apabila aku mati, ikam kada akan pernah bisa kawin. Oh, rupanya begini caranya. Diapai oleh suaminya, ya pastilah dengan percaya diri suaminya mengucapkan itu, berarti dia punya alasan yang kuat untuk itu, dengan cara memastikan dengan ilmunya. Ya, alhamdulillah, kawa dibirisakan. Akhirnya, alhamdulillah, kawin. Nah, maksud ulun, bila ada nang kaya ini terjadi, ini sudah hal-hal yang aneh. Nah, bebulik ke masalah kita. Lalu si bini-bini tadi haid, ya kada, haid, malam bemimpi lawan laki. Kaduluan urang kada lawan almarhum suami, cuma rami banget mimpinya. Rami banget, seakan-akan hidup kembali, raminya ya Allah, sampai memadu cinta. Isuk kaya apa? Junub. Iya junub, iya haid. Ya kada? Iya haid, iya junub. Tadi haid kada? Mbah itu junub. Nah, ada jua junub kemudian haid. Ulun ambil contoh. Bini-bini setelah memadu cinta dengan suaminya, pagi hari belum mandi, sejam kemudian haid. Padahal belum mandi. Berarti napa? Junub, haid. Kalau tadi haid, junub. Ada ini junub haid. Nah, pembicaraannya nang kaya apa mandinya? Ya kalo lah, mungkin akal kita berpikir, apa mandi haid dulu, apa mandi junub dulu, apa dibiarakan aja dulu. Ya kalo lah. Nah, ini nang dibahas sidin. Maka diniatkannya pada mandinya mengangkat jinabat jua atau mengangkat haid jua, memadalah akan dia niatnya, maka terangkatlah sekalian hadas atasnya karena masuk haid pada jinabat pada surah yang pertama dan masuk jinabat pada haid pada surah nang kedua. Lalu mandinya sekaligus. Ini mungkin nang pas-pasan hari ampih haid, junub sekalian ja sudah. Iya mandi haid, iya mandi junub. Dua macam masalah tapi langsung sekali diatasi dengan niat mandi junub aja. Sah lah, sah. Jadi junubnya terangkat, haidnya terangkat. Kalau niatnya haid aja pang, junubnya kaya apa? Nah, lalu diniatakannya mandi haid. Maka terangkatlah kedua-duanya. Haidnya terangkat, junubnya terangkat. Jadi terserah aja. Mun langsung pang sahajaku mandi mengangkatkan hadas haid dan junub karena Allah Ta'ala, boleh, boleh ja. Mun daripada ngalih sebuting aja gin. Mana nang dipilih nah, handak niat haid kah, handak niat junub kah, atau sebuting ja? Sahajaku menunaikan mandi wajib karena Allah Ta'ala, ya am sudah. Kedua-duanya taangkat, haid taangkat, junub taangkat. Itu nang kebetulan pas harinya parak. Mun inya mujur maka 5 hari lagi jar, biasanya hanyar anu nah, hanyar napa yu, hanyar tuntung haid, ya sudah ai kaina ka mandi junubnya, kada papa jua. Kada papa jua. Bahadas jar, haid tu hadas jua kalo. Nah, sekalian ja sudah. Sekalian aja mandi haid lawan mandi junub, biar ai dulu. Nang tamimpi nang ini, nang bini-bini nih, tiap malam, tiap malam tamimpi kaya apa? Mandi ai lah. Haid kaina ai dulu. Tuntungakan pas masa mandi haid, mandilah dia, mandi haid dan junub atau mandi junub dan haid. Sebuting niat terangkat keduanya. Habis. Dan jikalau, jadi ingatakan lah nang tadi teh, kalau ai kena, ya kadang-kadang laki-laki mau kaya itu, percaya diri banget. Pokoknya ikam jar bilanya aku mati nang kaya apa aja, langkahi. Bahasa laki-laki ulun pernah ketemu, kamihi kuburku mun ikam kawa kawin. Napa yu maksud lalakian kaya itu ya? Boleh lah. Oh, kada boleh. Kada boleh. Kada boleh. Kenapa? Inya punya hak. Inya punya hak. Ini bini-bini ditinggalakan laki, lalu laki bawasiat, ikam jangan kawin lah, wajib lah dilaksanakan wasiatnya? Kada wajib. Kada wajib. Boleh aja. Kenapa? Karena wasiat itu melanggar larangan Allah. Agama membolehakan aja inya kawin. Kalau ai gana mah kada kawa jar wasiat laki, apalagi sudah laki baucap nang kaya apa aja ikam kamihi ha kuburku bilanya kawa kawin. Berdosa. Berdosa. Apa coba? Mun inya kawin pang, inya kawin, tapisah lah lawan laki nang ada. Inya anum. Nah, ini nang ditakunakan bini-bini lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, seandainya bini-bini kami ni banyak beisi laki, tapi banyak beisi laki tu kada cerai-cerai, kada cerai meninggal, lain cerai hidup. Mun cerai hidup tu sudah putus mulai hidup sudah. Ni cerai mati, ni umur 20 kawin, 5 tahun mati laki. Mati laki. Kan anum kalo leh. Mbah itu kada sampai hanyar tuntung iddah, kawin pulang. Imbah kawin pulang, 2 tahun mati pulang laki. Ini nih. Ai nasib kada kawa ai. Jangan dipadahkan sial inya kada. Sial ni jar, membawa sial bini-bini ni jar. Kada, kada ada hubungannya. Nang ngaran umur itu sudah ditentukan Allah. Balaki pulang nang ketiga. Nah, balaki nang ketiga, hara kada sampai setahun-tahun mati pulang. Napa memilih nang tuha jua? Mati tiga sudah. Dah. Lalu ada pulang handak betakun, mun inya banyak laki nini, di akhirat umpat siapa? Ya kalo? Ya Rasulullah, jikalau bini-bini banyak beisi laki, nang cerai-cerai, nang mati cerai tuh. Cerai mati maksudnya. Di akhirat inya umpat siapa? Dijawab oleh Rasulullah, dia umpat memilih, silahkan pilih. Ahsanuhum khuluqan. Nah, mana nang paling bagus menurut inya? Pilih ha. Han bagus kawin kalo. Banyak pilihan. Ya kalo, banyak pilihan, dapat lima, nah terserah pilih aja. Nah, mana handak diumpati. Kaya itu tuh. Nah, adapun mun inya berkeyakinan, ada jua hadis. Tapi itu pesan Nabi Musa. Itu pesan Nabi Musa. Kemudian ada hadis Nabi. Nabi Musa itu setelah beliau berangkat ke Jabal Tursina miqat, dalam Al-Quran disebut, "Wa wa'adna Musa arba'ina lailatan." Asal ayatnya, "Wa wa'adna Musa salasina lailatan fa atmamna biha asyran." Nabi Musa itu miqat. Miqat. Arti miqat tu bamunajat di satu tempat nang sudah ditentukan Allah, itu miqat. Mun kita belajar haji, miqat itu ada dua, ada miqat zamani, ada miqat makani. Ya, kena umrah. Umrah atau ambil miqat ja. Nah, miqat itu ada dua macam. Miqat zamani, miqat makani. Artinya, memakai, berniat memakai kain ihram itu ada ketentuan waktunya, ada ketentuan tempatnya. Ketentuan waktu itu disebut miqat zamani. Ketentuan tempat itu ngarannya miqat makani. Nang kaya orang di Makkah handak baihram, handak baumrah, maka dia maambil miqat dulu. Ambil miqatnya mau ke Tan'im, mau ke Hudaybiyah, mau ke Ja'ranah, itu. Nah, itu ngarannya miqat. Miqat makani, ketentuan tempat untuk berniat ihram. Bilang kita berangkat tuh. Berangkat ke mana? Ke Ja'ranah ja. angkat ke Ja'ranah. Angkat ke Ja'ranah pakai kain ihram, berniat. Niat napa? Berniat ihram umrah. Dah tuntung. Itu ngarannya miqat makani. Ada miqat zamani. Miqat zamani ini orang haji masuk waktunya sudah Syawal, Julqa'dah, Julhijjah. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu adalah bulannya sudah ditentukan. Lalu ada ngarannya miqat zamani, ketentuan waktu yang kita diperbolehkan memakai dan sekaligus berniat ihram haji atau umrah wajib Syawal, Julqa'dah, Zulhijjah. Itu miqat zamani. Nah, Nabi Musa alaihi salatu wassalam maambil miqat, tapi bukan dalam pengertian baihram. Miqat di sini ketentuan tempat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ditentukan kepada Nabi Musa untuk munajat kepada Allah, yaitu miqatnya di Jabal Tursina. Di mana Jabal Tursina? Di Mesir. Berangkat Nabi Musa ke Jabal Tursina kurang lebih hari Senin. Hari Senin Nabi Musa berangkat. Itulah kelebihan hari Senin. Nabi hijrah ke Madinatul Munawwarah berangkat hari Senin. Berangkat hari Senin. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sidin bila inya beperjalanan tulak ke mana-mana ke apa, itu hari antara dua aja, bila kada hari Senin atau hari Kamis. Cuma tergantung bila inya bejalanan atau apa aja hari Senin, bila inya ada kebutuhan mengambil hutang dan sebagainya hari Kamis. Itu cara bejalan. Lalu ujar Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, siapa yang beperjalanan di hari Senin, kana fi amanillah, dia berada di dalam keamanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah aman daripada kesusahan, aman daripada kesulitan, aman daripada kecelakaan. Asal berangkat hari Senin. Berangkatlah Nabi Musa ke Jabal Tursina hari Senin. Selama 40 hari di Jabal Tursina bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada akhirnya munajat sidin berhasil atau diberi hasil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa menerima wahyu. Saat itu Nabi Musa mukallamah lawan Allah, bapandir lawan Allah. Ya nang dalam Quran tuh, wa kallamallahu Musa taklima. Musa bapandir lawan Allah Ta'ala. Nah, berarti napa? Nabi Musa mendapatkan sebuah kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menerima wahyu berupa kitab Taurat, maka resmilah beliau menjadi rasul, nabi dan rasul. Bulik Nabi Musa. Tahu pian buliknya tuh. Nah, Nabi Musa beselungkoi, betutup muha tuh, nang kaya orang becadar. Nang kaya, tapi kada becadar, kada. Beselungkoi aja nah, betutup aja. Sampai bulik ke rumah. Bini ini kan sudah 40 hari kada betemu laki. Begitu datang ke rumah, kenapa suamiku betutup muha? Ada apa gerangan? Ada apa gerangan? Nah, kan aneh kada? Aneh. Akhirnya nang bini ini beucap, bini Nabi Musa ini beucap, "Ya Musa, iksyif wajhaka." Bini Nabi Musa namanya Safura. Kalau handak mengaran Safura, persis bini Nabi Musa tu Safura. Ujar bini Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, buka pang selongkoi pian itu. Masa lawan bini betutup-tutup jua?" Ya kalau lah lelaki haja pulang. Bibiniannya kalau tuh betukup lawan laki masuk bagus gerang. Ada apa gerangan betutup-tutup. Ya kalau? Nah, lalu pian dibuka oleh Nabi Musa. Allah, dibuka, ya Allah, takajut. Nang bini tu melihat takajut. Muha Nabi Musa tu bersih, bercahaya. Bukan mencilarat kaya lampu ni kada, ya Allah. Uma ya Allah. Nang kaya apa kita tu melihat lah, pian jakanya suah tu lah melihat rupa nang bahadapan tu rupa almarhum Abah Guru Sekumpul, pasti pian kagum. Pasti kagum. Betapa muha sidin itu bersih, bercahaya dan sebagainya. Pasti kagum. Pasti kagum. Kita melihat di gambar aja. Itu melihat di gambar aja. Coba pian mun melihat langsung. Ya Allah. Lalu nang bini Nabi Musa ini melihat laki nang kaya ini nih, rasa kada suah kaya ini. Takajut, ya Allah, takajut. Jakanya bahasa orang ini, tampannya lakiku. Hah? Rabah pian. Pingsan. Pingsan. Beberapa waktu kemudian, istri Nabi Musa yang bernama Safura ini siuman, sadar. Setelah sadar lalu berucap, ya kada, hanyar aja melihat laki nih, laki nih hebat. Ujar bini Nabi Musa, "Ya Musa, jawwizni fil jannati." Musa, jadiakan ulun ini bini pian di dalam surga. Ulun kada handak jadi bini pian di dunia ni, kada handak nah, mun kada sampai ke surga. Nah, iya kata kita kalau tak handak mencari laki tuh mulai di dunia sampai ke surga, apalagi mun sudah tahu laki kaya ini nah. Jadiakan ulun ini bini pian di surga. Mun jadi bini kita nih nang di dunia jadi bini di dalam surga, itu lebih cantik daripada semua bidadari nang ada di dunia. Kalah bidadari. Lalu dijawab oleh Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Ayuha." Nya hanyar nih melihat laki nih, nah, ternyata lakiku kaya ini, ya Allah. Han, rupanya kada tahu lawan laki selama ini, lakiku nih kaya ini kada tahu. Begitu tahu, nya mau pian, laki-laki itu menyembunyikan diri dari istrinya, siapa dirinya sebenarnya. Wah, ada pian orang wali, bininya kada tahu bahwa lakinya wali. Kada tahu. Kada tahu bahwa lakinya ini wali. Imbah tahu, mau takajutnya, ya Allah. Maka wani banget selama ini. Iyo pian nang wani memamai laki tuh. Wani meramut lawan laki apa. Ih, sekalinya laki ini wali. Minta ampun kada? Minta ampun. Mbah itu, iya nang kaya itu tuh. Ya nang kaya itu tuh, kaya Nabi Musa nih. Pokoknya jadiakan ulun bini pian di dalam surga. Ujar Nabi Musa, ayo ja. Ayo ja. Tapi sebuting syarat. Napa syaratnya? "Alla tatazawwaja ba'di." Bila inya aku mati, ikam jangan kawin ke lain. Bila inya aku mati, ikam jangan napa, jangan kawin ke lain. Iya. Lalu Nabi bersabda, "Al mar'atu li akhiri zaujiha." Perempuan itu umpat suaminya nang terakhir. Iya ai, sesarak-sarak. Laki ini sarak, laki ini sarak, nang iyanya nang taampih ai. Mun mati pang, nah mun mati ini sapilih-pilih ai lagi inya. Mati laki, bagus kawin. Mati pulang, cari lagi. Mati pulang, nyaman sampai lima, tinggal milih aja lagi. Umpat nang mana handak. Gitu. Habis kita bebulik ke kitab. Dan jikalau ada atas seorang perempuan itu haid jua, tiada dinyambat, maka diniatkannya pada mandinya mengangkat jinabat yang tiada ia atasnya. Kaya apa pulang tuh? Bini-bini haid, kada junub kada, tapi sekali mandi niatnya mandi junub. Niatnya mandi junub, kada suah belajar kah? Kada tahu ai ya kalau maulah soal haja, maulah soal haja. Kemudian atau ada atasnya jinabat jua, tiada haid, maka diniatkannya pada mandinya mengangkat haid yang tiada atasnya, atau bepaling inya junub sekalinya mandi haid. Nah, kada suah belajar rupanya. Dikiranya junub tuh kaya mandi haid saku. Bah ni cucuk pangulu. Pangulu aturan sebelum apa-apa tuh ditakuni dulu. Laki-laki, bini-bini ditakuni dulu. Sudahlah belajar mandi, belajar mandi haid, belajar junub apa gitu kalau tuh. Ini mau orang bahari, orang bahari mohon maaf, umur 12 tahun dikawinakan. Ya kada merasa kada orang bahari. Ada nang 12 tahun kawin. Ah, tatuha sedikit 14 tahun kawin. Ada nang belum haid kawin. Tahu kada inya kisah haid? Tahu kada kisah junub? Ada kada? Ada. Mun cara wahini alhamdulillah, ya alhamdulillah, tahu banget. Mun kada tahu banget itu, mun kada tahu jua bagana di mana. Tuh. Karena dalam hukum fikih, kewajiban seorang suami melajari istrinya bab haid. Kewajiban seorang suami melajari istrinya bab junub. Takuni dulu, bisalah mandi haid, bisalah mandi junub. Nang lakinya kada bisa jua, nah iya. Daur am tuh. Dah, termasuk ke kitab lagi. Atau ada atasnya jinabat jima, tiada jinabat ihtilam, maka diniatkannya mengangkat jinabat ihtilam. Wah, ini sama junub, cuma aneh aja niatnya. Junub tuh kan bisa mimpi, bisa orang suami istri. Atau ada ia atasnya jinabat ihtilam, tiada jinabat jima, maka diniatkannya mengangkat jinabat jima yang tiada ia atasnya, maka ditilik sekalian yang empat masalah itu. Empat masalah kada? Empat masalah. Nang kaya apa yu ini jawabannya? Dilihatlah. Dirinci dulu jawabannya, yaitu jika ada yang demikian itu dengan tiada disengaja, hanya karena tasalah jua, maka yaitu mamada ia akan dia, maka terangkatlah hadas yang atasnya. Mun inya tasalah, ini tasalah lah, umpama bini-bini haid, ya haid. Lalu hari ini sore mandi, mandi kada sadar taniat jinabat, karancakan junub rupanya. Karancakan junub, habis mandi haid junub jua. Han? Tuntung mandi, imbah tuntung mandi kaganangan, ai, kaya apa yu aku yu tadi? Tasalah niat. Mandi haid, taniat jinabat. Tapi tasalah tadi, tuntung sudah, sah lah, sah. Sah. Tapi kalimatnya tasalah, kada sengaja. Babalik, mandi junub, baniat haid, maangkat haid. Karancakan haid rupanya tuh. Napang setengah bulan aja, ya dah. Han, junubnya jarang banget sudah. Lalu junub taniat mengangkat haid. Mun rahatan mandi tadi tinggal maasai kalo tuh. Tinggal maasai, tuntung sudah. Babaju-baju sakalinya, nah iya am jar. Salah am niatnya nih. Mandi junub taniat haid. Batakun lawan nang laki, boleh lah yu jar. Tadi taniat anu, ujar nang laki, baasa ai, mau babaju sudah barasih udah. Suruh baasa lah. Nang laki kada tahu, kada belajar. Nalipun ai ke kawan, kawan nang mangaji nih. Nalipun, pat batakun, aku ni kam anu ai tadi junub, tapi mandi, taniat mandi haid, maangkat haid, sudah tuntung hanyar ingat, kaya apa yu? Kada apa-apa, sah haja. Nah, mau sah garang? Oh, sah banget. Ada keterangannya di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Bes. Nang lain ya kaitu jua. Tapi ingat tadilah kalimatnya tasalah. Amun kita sumbahyang pang tasalah, oh kada kawa. Bolehlah. Ini nyata nah. Allahu Akbar. Asar diniatakan zuhur. Sudah tuntung, nah aku tadi jar berniat zuhur tadi deh. Sah lah kada sah. Dah. Tetapi jika ada atas perempuan itu haid jua, tiada nifas, atau ada nifas, tiada haid, maka diniatkan pada mandinya mengangkat yang tiada ia atasnya itu, yaitu memadai akan dia. Baik, maksudnya bini-bini haid kada nifas, nifas kada haid, kada haid. Lalu mandi diniatakannya mandi nang kadada. Haid kada, tapi baniat mandi nifas. Nipas kada, mandinya beniat mandi maangkat haid. Sah lah nitu. Memadai akan dia sah. Dan jikalau dengan disengajanya sekalipun, walaupun disengaja. Nah, ada-ada aja lah. Nipas kada seorang, seorang haid beniat mandi nipas. Seorang nipas beniat mandi haid. Nah, itu kan ada-ada aja itu tuh. Nah, sah karena napa yu? Nipas itu setengah daripada sekalian nama haid. Pada hakikatnya, secara hukum fikih, nipas itu sebenarnya haid. Kenapa yu? Coba kini. Coba kini, bini-bini. Bini-bini ditakdirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap bulan bidamin, dengan darah, kecuali sudah sampai umur sinnul ya'si, umur nang sudah kada ampih, kada haid lagi atau putus haid, yang disebut dengan manopause. Biasanya di dalam kitab, umur manopause itu adalah umur 60 tahun. Apabila bini-bini kurang tu umur 60 tahun manopause sudah, ampih haid, sinnul ya'si ngarannya. Sinnul ya'si. Lalu haid, nah, anum-anum tiap bulan haid, tiap bulan haid, lalu hamil. Ampih lah haid. Ampih lah. Ampih hamil. Tapi sebenarnya kada ampih. Sebenarnya itu kada ampih. Sebenarnya masih. Darah itu masih, cuman kada keluar. Makanya di hukum fikih, wal hamilu qad tahidu. Orang hamil itu terkadang bisa haid. Terkadang bisa haid orang hamil. Tapi jarang. Jarang. Lalu darah ni keluar terus. Bukan keluar dari anu, di jalan biasa, tapi bahasa kita numpuk. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, sampai 9 bulan melahirkan. Darah ini tetumpuk. Tetumpuk. Akhirnya begitu keluar anak, makanya dalam fikih, apa darah haid? Darah nipas itu apa? Damun, darah. Yakhruju, yang keluar, ba'da khurujil walad, setelah keluar anak. Blok, anaknya keluar, lalu keluar darah, itu nipas. Apa itu darah nipas? Apa itu darah nipas? Darah nipas itu adalah damun haidun. Sebenarnya darah haid yang tertahan. Makanya banyak kalau tuh, banyak kada? Nipas tuh banyak kada keluar? Banyak. Nah, lalu darah haid itu damun min aqsar rahim. Darah haid itu darah yang keluar dari pangkal rahim. Dari pangkal rahim. Jadi darah haid itu di rahim. Nah, ini nang jadi darah nipas. Karena darahnya itu keluar ba'da khurujil walad, setelah anak nang keluar, maka dinamailah nipas. Padahal darahnya itu darah haid jua. Nah, sehingga nipasnya itu berbeda-beda. Cuman rata-rata, rata-rata darah nipas itu banyak. Banyak. Kenapa? Nya tekumpul. Nah, tergantung. Bila orangnya biasanya banyak darahnya, maka lawaslah nipasnya untuk meniisakan. Kalau inya menceluruk langsung, pruk, menceluruk keluar, ampih, boleh. Makanya di hukum fikih, apa, di hukum fikih, nipas itu majjatun, sebentar. Sebentar aja. Begitu keluar anak, menculuruk habis keluar darah, barasih, kadada lagi ja keluar darah, berarti tinggal mandinya. Mandi nifas sembahyang. Sembahyang. Ini bini-bini nah. Ini melahirakan, melahirakan, jam 3 melahirakan, darah nifas ternyata keluar berataan, mandi, asar sembahyang. Asar sembahyang. Adalah yang kaya ini, ada bini-bini. Nah, apabila darahnya itu banyak, lalu tunggal dikitan keluarnya, pada akhirnya paling setumat, paling setumat, apa bahasa kita, sebentar, biasanya 40 hari, paling lawas 60 hari. Liwat daripada itu ngarannya penyakit. Nah, kira-kira secara akal, orang darah nifas itu banyak kadanya tergantung biasanya inya haid banyak kada darahnya nang keluar. Nah, berarti ketika orang haid, orang nifas, kadada haid, niat haid sah walau disengaja. Orang haid lalu niat mandinya nifas, maangkat nifas, sah. Kenapa? Itu sama. Sama ujar sidin. Karena nama nifas itu setengah daripada sekalian nama haid. Sebenarnya darah haid, cuma karena keluarnya imbah keluar anak, lalu dingarani nifas, sebenarnya darah haid. Dan lagi nifas itu darah haid, nah, ada kalo? Ada kada bacaannya? Nifas itu darah haid yang terhimpun. Di sinilah pian memahamilah, hati-hati, mohon maaf ulun lah, mohon maaf. Silahakan telaah, dikaji, ditinjau dalam ilmu kesehatan atau apa. Bini-bini jangan diamalakan menahan haid tu, jangan diamalakan. Bahasa kita orang bahari, orang handak keluar, keluarlah, jangan tapi ditahani. Pian bekamih tuh, ditahani terus, jadi apa akhirnya? Batu marit. Batu marit. Apapun nang ditahani terus, itu jadi penyakit. Nampakah? Ditahani, handak makan, tahani, handak makan, tahani. Iya ja kena, mah tuh. Penyakit tuh. Handak guring, ditahani, handak guring, ditahani. Aja penyakit. Mun Nabi aja menyuruh, ujar Nabi, rahatan berzikir tuh mengantuk, bawa guring aja dulu. Bawa guring aja dulu. Jangan ditahani. Lah, hati-hati lah. Namun setahun sekali atau apa, itu pertanyaan hukum dulu, dudi ada orang gawian setiap puasa nih, kita nih puasa nih, sadang bepikir nih jar nih. Ya kalo, menahan haid supaya tunai puasa. Kena pulang imbah puasa kayanya nak umrah pulang, menahan haid pulang. Kena nahan haid pulang, kalo logikanya itu tadi. Apapun nang ditahani, itu bisa jadi penyakit. Haid ditahani, inya harus keluar ditahani. Mungkin logikanya menurut ulun tuh dibakuakan. Iyalah. Iyalah, bidan. Hormonnya tuh kalau ada diminumnya obat untuk haid, artinya hormon yang memacu haid ada. Berarti kan darah tuh ada kan? Darah tuh ada. Cuma ditahani lah, anggap mau ditahani lah. Ini bahaya. Ini mungkin aja bisa nang menimbulkan penyakit, penyakitnya ya macam-macam lah. Nang diakibatakan dari itu bisa aja tumor kah, kanker kah, atau napakah, napakah. Karena setiap nang ditahani itu pasti membawa penyakit. Bakamih ditahani, ya itu tadi, napakah ditahani, bawa penyakit. Kawin ditahani, bawa penyakit jua. Bawa penyakit jua. Gampang ditahani. Lah mun sekali-sekali, ayolah, ini umpamanya bila Ramadan sudah ya nih, udah berpikir, udah pikir suntik supaya jangan haid, nyaman tunai puasa. Cuma kita ini salah, tunai tarawih jar, jangan tarawihnya, nang lainnya. Bolehlah, sudah kalau nang liwat-liwat sudah ulun jelasakan kebolehan orang bini-bini bolehlah minum obat menahan haid supaya tunai puasa. Khilafiyah ulama, berbeda pendapat ulama. Kalau inya ini satu menahan sunnatullah ngarannya, menahan sunnatullah nang dengan alasan nang kada jelas. Arti kada jelas tuh kini, puasa itu waktunya luas. Arti luas tuh kita imbah Syawal kawa haja mengqadha, hari ini hari raya, isuk sudah kawa mengqadha, setahunan waktunya luas saja untuk mengqadha. Kada kawa jar, super sibuk. Oh mali, nang kaya apa yu bini-bini super sibuk tuh? Ya kalau lah, nang kaya apa bini-bini super sibuk tuh? Jadi kada kawa lagi puasa jar, kada tahan lagi nih. Kalau memang itu bujur, kada kawa lagi mengqadha itu, ujar ulama, silahkan. Asal bujur-bujur itu. Tapi kalau hanya sekadar alasannya untuk supaya tunai, oh ini lain. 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 Lalu makanya sebahagian ulama ada nang melarang, kada usah. Normal aja lah hidup, sudah ai normal aja. Orang tuh lah, mohon maaf, ulun pernah bapandir lawan seseorang, ya anggaplah orang wali lah. Kita umpamanya ada beisi ilmu menahan hujan. Kada usah gin sidin mun kada nang terpaksa-paksa tu kada usah. Artinya napa? Mun hujan tu harus turun, ya turunlah, jangan ditetahani inya, kasian inya handak turun jua. Ya kada, inya handak turun jua. Nah, kecuali dasar bujur tapaksa, ayu ha. Orang handak bahaji, ayu ja. Baumrah, ayu ja. Artinya umrah mun nang nini pang, itu kan ada masalah lagi. Kenapa? Karena kawa haja digawi nang di lain waktu. Nini umrah tu kan kawa haja. Nah, beda musim haji. Haji itu waktunya sempit, asyhurum ma'lumat. Hanya Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Berangkat kita Zulhijjah. Kada kawa, waktunya sempit. Makanya mau kada mau, tahani. Ditahanlah haidnya. Nah, kembali hukum fikihnya dirinci nih tuh, ya tadi. Ini masalah anunya aja, masalah kesehatannya aja, munnya kawa kada ditahan, kada usah gin ditahani, kada usah kalau pina jadi penyakit. Habis. Jadi, lagi nifas itu darah haid yang terhimpun, maka disebutkanlah nifas itu atas haid. Maka bisa aja nifas itu disambat haid. Kemudian, dan jikalau berniat orang junub pada mandinya itu mengangkatkan hadas asghar, ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Ngit situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan. Di muka ada nang ditakunakan. Sebelah kanan ada. Di luar. Ya, silakan. Setelah melahirkan tuh, apa kita harus mandi wiladah dulu? Ya. Setelah mandi wiladah itu kan keluar lagi darahnya. Itu harus sembahyang kah atau kada dulu, Pak? Nunggu sampai nifas selesai. Wiladah itu adalah mandi karena beranak. Baik beranaknya basah ataupun beranaknya kering. Nifas itu hal yang lain. Apa orang beranak begitu mandi wiladah inya sumbahyang, sementara di sisi lain inya nifas, kada boleh. Kada boleh. Cuma silahkan mandi wiladah. Ini mandi sekadar sesudah melahirkan. Jam ini beranak. Beranak. Sudah keluar darah. Mama, nifas kada? Nifas. Tapi di saat itu, di sisi lain, inya mandi isuk. Mandi napa? Mandi wiladah. Mandi karena melahirkan. Sembahyanglah kada. Kenapa? Karena nifas. Jadi nifas itu nang dilarang sembahyangnya tuh karena nifas. Silahkan, ada lagi. Iya. Ada beberapa orang pernah bepadah ulun kada ingat mandi wiladah waktu anak sebelumnya lahir. Bagaimana, Pak? Mandi wiladah ini jarang dibahas. Kan gitu bahasaannya nih, mungkin jarang dibahas. Lalu bini-bini banyak nang kada tahu. Sudah anak tiga, umpat mangaji. Kita kalau dah umpat mangaji. Lalu setelah umpat mangaji hanyar tahu bahwa ada nang ngarannya mandi wiladah. Ada ngarannya mandi wiladah. Maka jar tiga ikung anak tuh kada nang mandi wiladah, kaya apa yu jar. Ya kalau lah, ya sudah, nang lewat itu sudah kada jadi masalah, berarti inya melaksanakan sesuatu dalam ketidaktahuan hukum. Kemudian kena ada bahasannya, kena ada bahasannya, inya sudah disucikan oleh mandi nifas. Ini kan inya mandi nifas kada, disucikan oleh mandi nifas. Kenapa? Inya biar mandi wiladah kan kada sembahyang jua. Ya kada? Biar mandi wiladah tetap inya kada boleh sembahyang. Kada boleh sembahyangnya karena nifas. Oh, khawatir kada suci diriku. Kan kaya itu dulu ya. Kada suci diriku. Kadada dalam hukum fikih dilarang sembahyang karena wiladah tuh kadada. Adalah kita belajar larangan sembahyang karena wiladah, karena kada mandi wiladah, kadada kalo? Kadada. Nah, ada larangan karena nifas, karena haid. Berarti kadada mandi wiladah nang 3 tahun itu kada jadi masalah menghambat kesucian dirinya. Kada jadi masalah. Nah, paling-paling nang dibicarakan, aku berdosa lah dahulu kada tahu nitu. Nah, itu kita aja. Sesuatu yang dikerjakan lantaran kada tahu, kada kepingin belajar, ya memang berdosa, berdosanya karena kada mau belajar. Apang dulu kada handak belajar? Kadada pang gurunya jar, bukan kadada gurunya, saurang supan turun. Ya kada? Nah, paling dosanya karena kada mau balajar, itu berdosa. Ya betobat ai, betobat ya, makanya betobat jar ini mulai mengaji bebujur-bujur, berarti nang sudah-sudah ya sudah, kada jadi masalah. Tinggal handak wiladah kah lagi kada kah? Mun aku wiladah jar, anak keempat nih jar. Bagus lagi. Anak empat kah, lima kah? Wayahini pian mohon maaf aja. Mohon maaf, bagus anak banyak daripada dua aja. Kenapa? Nya rami banyak tuh. Dah, silakan. Ada lagi. Ulun pian mohon maaf aja nah, membayangakan aja, membayangakan aja. Karena sekarang ini kehidupan status sosial dan kehidupan sosial ini orang kadang-kadang badangsanak, anak kemanakan marina kada tapi manahu lagi. Ya kada? Nah, sekarang pian kawalah membayangkan kasihannya anak mun baanak saikung, mama abahnya kadada, nah tawangnya. Ya kada? Mun inya baampat balima, bagurumut inya balima, rame jua. Han ya kalo, mun saurangan ya Allah, ya kada? Nah, makanya ayo sudah KB diganti keluarga besar. Bukan keluarga berencana. Cuma tanggung jawab tetap, paham pian lah. Jangan nang banyaknya haja, tanggung jawabnya tetap harus mendidik, harus meongkosi dan sebagainya. Silahkan, ada lagi. Dah, sebelah kanan ada. Ada. Belakang. Mati itu.